Ko e kole ke u hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kuo faʻa ʻoatu pē mei heni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ou ʻi heni pea mo Faifekau Salesi Vaka, kae ʻumaʻā Misi Pane Vaka, ke mau fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. ʻOku ou ʻiloʻi pē ko e uike ni ʻe ua kuo ʻosi, naʻe ʻikai ke lava fakahoko atu e ngaahi polokalama ko eni, makatuʻunga ʻi heʻeku folau mai ko ia ki ʻAmelika, ke ʻuhinga ki heʻeku tangataʻeiki falemahaki. Pea mau kole fakamolemole atu he ʻikai ke lava ʻetau ngaahi polokalama ko ia fakahoko angamaheni atu pea mei he Vipon Media kiate kimoutolu. ʻOku mau fakakaukau ke mau foki mai ʻi he uike ni ʻo hoko atu ʻetau polokalama. ʻA ia ko e polokalama ko eni Fafangu ʻo Saione, fakahoko atu ia ʻi he houa ni. Pea pehē foki ki he polokalama ko ia Fatufonua Foʻou ʻe fakahoko atu ia ʻi he taimi hoko ko ia ʻa e 9 pongipongi ʻa Nuʻusila ʻi he ʻaho ko ia ʻapongipongi. Pea ʻi he uike kahaʻu leva, te tau foki kotoa leva ʻetau ngaahi polokalama kotoa pē ʻo kamata hoko atu pea mei he Tau Media, pea mei he Vipon Media, pea mei heni. Kae kehe ʻi he houa ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na. Ko fē pē ha feituʻu ʻoku ke fanongo mai ai ki heʻetau polokalama, ʻoku ʻoatu e talitali lelei maʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fanongoa mai ʻetau polokalama, pea ko e polokalama ko eni ʻoku ou kei fakahoko atu pē ia pea mei ʻIuta ʻi ʻAmelika. Fakatauange pē he ʻikai ke motumotu ʻetau laine pe ʻi ai ha uesia ʻetau ʻinitaneti, ʻoku ou vakai pē ʻoku mālohi feʻunga pē ke lava fakahoko ʻaki ʻetau polokalama ko e houa ni. ʻOku ou fiefia foki ke talitali lelei ia ki heʻetau polokalama ʻa Faifekau Salesi Vaka, kae ʻumaʻā ʻa Misi Pane, Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē ʻAositelēlia ʻoku ne ʻi ai, kae ʻumaʻā Misi Pane ʻoku ne ʻi ʻOkalani Nuʻusila, mau kau fakataha ke fakahoko atu ʻetau polokalama. Talitali lelei kimoua Faifekau, lava ke tau toe kamata e polokalama ʻi he ʻaho ni. Ka fēfē hake Faifekau, Senē ʻAositelēlia ki he houa ni, fēfē hake tuʻunga ʻoku ʻi ai e fāmili ki he houa ko eni. ʻIa, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻi he Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi heʻene kei tuku taimi faingamālie koeʻuhi ke hoko atu ai fakakakato ʻetau ngaahi polokalama. Pea ʻi he taimi pē naʻa ku maʻu ai e fetuʻutaki kuo ke folau, pea naʻa ku fiemālie ki ai ko hono ʻuhinga hoko pē hoʻo ngaahi folau ko e kiʻi faingamālie ke fai ai ʻa e mālōlō. Ka ʻi he mau teu pē foki koeʻuhi ko e talitali ke ke foki mai kae hoko atu ʻa ʻetau polokalama angamaheni. Ko e ʻaho ni ʻi Senē ʻi ʻAositelēlia ʻe Solo, ʻoku laʻā lelei ʻa e ʻaho ni pea tafitonga ʻa e langi pea ʻikai ngata ai pea ʻoku haʻu kamata ke ʻunu ai mai ʻa e faʻahitaʻu māfana ʻi ʻAositelēlia. Pea ʻi he tuʻunga ko ē he taimi ni, ʻoku ʻea lelei ʻaupito ʻa e pongipongi ni ʻi ʻAositelēlia. Ko e fāmili ʻe Solo naʻe mau kei ʻi he hōtele pē, pea ʻe hangē pē ʻe moʻoni pē ʻa ʻeta misi te mau aʻu pē ʻo Kilisimasi ʻi he hōtele. Ka koeʻuhi ko e tuʻu ko ē taimi ni, naʻe maʻu mai ʻa e fetuʻutaki kuo nau tali ʻe he kautaha langa ke ʻomai tuʻutuʻuni he kautaha langa ki he insurer ke mau mavahe ki ha ʻapi nofoʻanga ʻi he foʻi vahaʻa taimi ʻe fai ai e langa. He ʻikai ke lele langa ko ē ʻenau omi ʻo fakaleleiʻi ʻa e ʻapi, he ʻikai ke nau tali ke mau nofo ʻi ha hōtele. Ko hono ʻuhinga mahalo, he ʻoku ʻi ai mahalo ʻa e toe paʻanga ʻoku pihia ki ai ʻa e kautaha langa. Kae kehe, ko e fakakātoa ia, ko e tuʻu ko ē taimi ni, kuo mau sio atu ki he, kuo ata mai ʻa e ngataʻanga ʻo e nofo hōtele, kae kamata e langa, ko ʻenau ʻīmeili ia naʻe maʻu ʻaneafi, hoʻatā ʻaneafi. Ka fakataha mo ia, ʻoku lelei pē fāmili, mau kei ʻi he hōtele pē, ʻo talitali ai ʻe Solo kau fakafoki atu, mālō ʻaupito. Taha ia e ongoongo fakafiefia ʻaupito Faifekau, ko e ʻuhinga kuo ata mai e taimi ke fai e foki, fakahua pē foki ʻeta fakatalanoa, ʻoku mou sio loto ki ha ʻaho ke mou foki ai ki homou ʻapi. ʻA ko ena kuo ʻata mai ʻaho ko ia pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku ke fai. Talu foki ʻeku tūʻuta mai ki ʻIuta, ki he vāhenga ʻIuta heni ʻi ʻAmelika, ʻe Faifekau, ʻoku vela ia, meimei nofo pē ia heʻenau tikilī he 100 tupu ʻaupito, ka ʻoku ou ʻilo mahalo ko e laine ia ʻe 40 he lau tikilī ko ē ʻatautolu ʻi Nuʻusila mo ʻAositelēlia mo Tonga, 40 tupu lahi ʻaupito. ʻA ia ko e vela kehe atu kae ngata pē he ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, hū mai ki tuʻa mei falemahaki ke u fononga mai ki ʻOlomu ke fakahoko e polokalama, mokomoko lelei ʻaupito e ʻea he ʻaho ni heni. ʻOku hangē pē ha ongoʻi ko ē ko haʻate nofo ʻi Nuʻusila. ʻE Misi Pani, fēfē hake ki he ʻaho ni, fēfē hake tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e fāmili ʻi ʻOkalani, fēfē hake tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻea pea mei he kolo ko ʻOkalani. Mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e faingamālie kuo u kau mai ai fakataha mo kimoua pea mo e faifekau ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻea ʻi ʻOkalani, Nuʻusila, Solo, fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻea. Ko ia. Pea ʻoku tala pē hono fakaʻofoʻofa, ʻa e kamata ke muka mai e ʻakau naʻe ngangana hono lau. Pea ko ʻetau fakaʻamu ia Solo, ke ʻalu atu e fuʻu vahaʻa taimi ko eni naʻa tau fononga mai ai, mo e fuʻu longoaʻa, mo e ʻū palopalema kotoa pē ʻoku hoko, ʻo ʻikai ngata pē he fonua, fāmili, puleʻanga, pea mo e fuʻu longoaʻa ko ia ʻi he taimi naʻe lau mōmoa ai e ʻakau ʻo natula. Pea ʻoku tau fakaʻamu ange mai ki he eʻa mai ʻa e ʻatimosifia foʻou ʻo e hoko mai ʻa e māfana ʻo fakafou mai he ʻakau, hono fakaʻofoʻofa e lau, ʻene lanu mata, kamata ke lanu mata mai ʻo pehē tofu pē. Ha liliu ha moʻui ha tangata, mei he taimi ʻoku tau fononga ai he faingataʻa, pea mo e longoaʻa, pea faifai ange, kuo hoko mai e fuʻu tāpuaki ko ia mei he ivi ʻo e ʻOtua, ke ne fakafoʻou e meʻa kotoa pē, ʻi he moʻui e sino, ʻatamai, kae mahulu atu e moʻui hotau laumālie. ʻOku ou fakafetaʻi ia ʻe Solo kae ʻumaʻā e faifekau, ʻa ʻetau kamata ʻi he ʻaho ko eni, ʻa e polokalama ko eni, ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku tau sio ai ki natula mo hono faʻu, mo hono ngaahi fakaʻofoʻofa, ʻoku ou fakaʻamu ange mai ke pehē pē ʻa e liliu ʻa e moʻui ʻa ha tangata ʻi he lolotonga ʻetau feʻao mo e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi palopalema kotoa pē. Ko ia ʻa e aʻusia Solo pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻea ʻi ʻOkalani, Nuʻusila he ʻaho ni. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito, ʻe Misi Pani, pea ʻoku fakamālō lahi atu, fakalata ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku ke ʻomai pea mei ʻOkalani, Nuʻusila. Pea ki he faifekau kae ʻumaʻā Misi Pani, ko e ngaahi polokalama ko ia ʻa e fakamuimui naʻa tau fakahoko ʻi he uike ua ko ia kuo tau situʻa mei ai. ʻOku ke meaʻi pē foki faifekau naʻe lahi ʻaupito ʻa e ngaahi polokalama ia naʻa tau talanoa ai, meimei fakatefito ʻetau talanoa ʻi he ngaahi vīsone ko ia naʻa tau lava ke tau fakamatalaʻi talu ʻetau lele mai mei he taʻu kuo ʻosi ʻo aʻu mai ki he ngaahi uike lahi ʻi he taʻu ni. ʻIkai ke ngata ai, naʻe ʻi ai foki e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ia mahuʻinga ʻaupito naʻa tau afe talanoa ki ai, ko e hā e lau ʻa e folofola ki he ngaahi fakakaukau ko eni. Hangē ko e moʻoni, ko e tautea, ko e tauʻatāina, ʻo tau fononga mai he ʻofa, ko e melino, ko e tui, ko e fakaʻapaʻapa, ko e fakamaau totonu. Ko e ngaahi lea ia, ʻoku ngaahi lea mahuʻinga ʻi he fononga, ka naʻe lava ke hanga vete e ngaahi fakakaukau ko eni faifekau, ʻo fakatatau ko e hā e lau ʻa e folofola ki he ngaahi fakakaukau ko ia. ʻOku ou tui mahalo ʻi he ʻaho ni, ʻe faifekau, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku hoko. Tautautefito ʻoku ke meaʻi pē foki, kuo ʻosi tuku mai pea mei Tonga ʻa e tukunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻetau fili Fale Alea, kuo ʻosi ui e ngaahi vāhenga ko ia naʻe tuku hifo hono kau minisitā, pea ʻomai mo e taimi ke fakahoko ai e fili siʻi ʻi Nōvema ʻaho 3. Pea ʻoku ou tui ʻe lava pē ke lele atu e ngaahi polokalama ko eni ʻo fakahoa ki he ngaahi tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e teuteu e ngaahi fili ko eni pea mei Tonga ʻEiki. Ka kimuʻa ai Faifekau ʻoku ou pehē ko e konisitūtone pea mo e lao, tautautefito ki he fakamaau totonu ʻoku ou kole atu, ke ke kiʻi kamata muʻa hano kiʻi tāsilisili mai mo fakamaʻalaʻala mai ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko eni ke ne huluhulu ʻa e fakakaukau ko ē he efiafi ni, kimuʻa ke ta afe kia Misi Pane ke ʻoange ki ai, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai ʻa e vīsone mahuʻinga ʻoku ne loto ke ne talanoa ki ai he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e tuʻunga ʻo e fehuʻi mahuʻinga, fehuʻi loloto, fehuʻi moʻui. ʻOku ke hanga ʻo tukuange mai ke lava ke maama ki he fanongo ʻa kitautolu ko e fānau Tonga, ko e kakai Tonga, ko e kakai naʻe tau tupu lotu, naʻe foaki kitautolu ki he ʻOtua Māfimafi ʻe hotau hau. Pea tupu pea mei he meʻa ko ia, pea tupu mo hono foaki kitautolu ki he ʻOtua, pea ʻoku tau lau ia ko e tāpuaki, pea ʻoku tau lau ia ko e monūʻia. ʻE Solo, ko e meʻa ʻoku fai ʻa e tokanga ki ai, pea mei he polokalama ni ka, koeʻuhi, kapau ʻoku te u ʻoatu pē kiʻi fakamatala ko eni, pea ta tuʻu ai ka ta foki ki he vīsone ʻa Misi Pane ko hono ʻuhinga, he ko e vīsone kuo ʻosi fakamoʻoniʻi kuo hoko, ʻa e vīsone ko ia. He tokolahi ʻaupito ʻa e kakai ʻoku nau kei teʻeki ai ke ata pe malama ʻa e maama fakaʻotua ia kia kinautolu. Neongo ʻenau fai e lotu, taʻu 20, 30, 40, 50. Pea aʻu foki e niʻihi, kuo aʻu ʻa e moʻui ia ki he 80 ʻoku teʻeki ai ke nau mamata, ka teʻeki ai ke nau mātā ʻa e fofonga ʻo e ʻOtua ʻi he meʻa ʻoku ui ko e vīsone pe ko e meʻa. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku ke fakamatalaʻi, mālie hoʻo fakamatala ʻe Solo. Ko e hanga toe taʻaki mai ʻa e ngaahi polokalama lahi naʻa ta fakalele, ʻo ta hanga toʻo fakafoʻipou. Ta hanga toʻo mai e foʻipou ʻo e konisitūtone. Toʻo tahataha. Naʻe ʻikai ke ta hanga ʻo faluku kātoa mai. Pea naʻe makatuʻunga ʻa hono toʻo tahataha mei heʻeta taimi, pea mo ʻeta faingamālie, pea mei he polokalama ko ia ʻi he letiō. ʻI he pongipongi ni ʻoku ou fakaʻamu ke tau, ʻoku ou tui kuo ʻosi ofi ki he kakato ʻa e ngaahi pou ʻoku langa ʻaki ʻa e moʻoni ko ia ʻoku ui ko e konisitūtone. Ko e konisitūtone, ko hono takafi fefeka ia ʻo e lao pea mo e tuʻutuʻuni. Kapau te tau fakatokangaʻi, ko e kamataʻanga ʻo e konisitūtone, kamata pē ia pea mei he lao naʻe tuku kia ʻIvi mo ʻĀtama, talanoa ki ai ʻe Sēnesi vahe 3. Pea ko e talanoa ia ki he kamataʻanga ʻo e lao, ko ē naʻe ʻoange ki he faʻahinga e tangata. Sai, naʻe maumauʻi ʻe he tangata ʻa e lao ko ia, pea naʻe talangataʻa ʻa e tangata ki he lao ko ia, pea naʻe fihia e tangata he tautea ko e malaʻia taʻengata. Naʻa ta ʻosi lave ki he mahuʻinga e tautea. Sai. Ko ʻeta foki mai ko ē ki he konisitūtone. Aʻu mai ki he tohi, aʻu mai ki he tohi Sēnesi, aʻu mai ki he tohi Teutalonome, fakamanatu ai ʻe Mōsese. Hanga ʻe Mōsese ʻo fakamanatu e konisitūtone, ko e konisitūtone, ko e tuʻutuʻuni pea mo e lao, Teutalonome vahe 5, vahe 6, ʻo fononga ai ʻo aʻu ki he vahe 11. ʻOku ne hanga fakamatalaʻi kātoa ʻa e lao ʻoku faʻo ʻi loto, pe ko e tuʻutuʻuni, pe ko e fekau ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata ki ʻIsileli. Ko eni e ngaahi fekau te mou monūʻia ai, ko eni e ngaahi fekau te mou moʻui fuoloa ai, pea ko eni e ngaahi fekau te ne ʻave kimoutolu ki he lelei kotoa pē. Teutalonome, vahe 5, veesi, pea mo e vahe 6, 11 ai ʻo aʻu ki he vahe 11. Ka ʻoku ou tokanga ki he meʻa ko eni ki he konisitūtone. Ko e konisitūtone naʻe foaki ia ʻi he moʻunga Sainai. Pea ko e konisitūtone naʻe hiki ia ʻi he maka tohi. Pe ko e maka. Pea ko hono peni, ko e afi. Naʻe tohi ʻaki e afi, hūfanga he fakatapu, ʻa e mataʻitohi kotoa pē ʻoku finangalo e ʻOtua ki ai. Fakatokangaʻi Solo ko e ta foki mai eni, naʻa ta toʻo tahataha e ngaahi pou, ko e ta haʻu eni ke langa e foʻi fale ko e konisitūtone. Pea naʻe ko hono maka tohi, ko e maka, ko hono pepa, ko e maka. Pea ko hono peni, ko e afi. Pea naʻe tohi ʻaki ia ʻo hoko ia ko e konisitūtone, ko e maka. Ko e kamataʻanga hono foaki e konisitūtone ko ia hili ʻa e melino ʻa e tau ʻi Tonga, naʻe foaki e konisitūtone, naʻe faʻu leva e konisitūtone ko ia. Pea naʻe hiki ia ʻi he pepa. Naʻe ʻikai ke hiki maka tohi. Naʻe ʻikai ke hiki ʻi ha maka, pea naʻe ʻikai hiki ʻaki ha peni ko e afi. Ka naʻe hiki ia ʻaki ʻa e mata ʻo e peni ʻi he pepa. Pea ko e pepa ko ia ko hono takafi ʻo fefeka. Pea ko e mahuʻinga ʻo e fefeka ko ē ʻa e takafi ʻo e konisitūtone, ke maluʻi e foʻi lea kotoa pē ʻoku ʻi loto ki he tonu, mo e moʻoni, mo ʻene fakalotu, fakaʻotua. Kau hanga ʻo ʻoatu ʻa e mahuʻinga ʻo e tohi ko ia. ʻUluaki, ko e puka pe ko e tohi ʻoku ui ko e konisitūtone. ʻOku faʻo ʻi loto ʻa e koloa mahuʻinga ʻa e ʻOtua. ʻUluaki, ko e ʻatamai ʻo e ʻOtua. Ua, ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Tolu, ko e manavaʻofa ʻa e ʻOtua. Fā, ko e palōmesi taʻengata ʻa e ʻOtua maʻa e faʻahinga tangata. Nima, ko e tangata te ne tauhi ʻa Sihova, kuo pau ke ʻikai hē ʻene ʻamanaki ʻana. Neongo e faingataʻa, neongo e haʻahaʻa, neongo e fili. Ko e taha, talaʻofa ʻa e ʻOtua maʻa e fonua. Ko e monūʻiaʻanga e fonua ʻo Tonga. Ko e ʻuhinga ko e konisitūtone. Pea ko e takafi e pepa ko ia ko e pepa fefeka. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga ʻoku natula fefeka e takafi. Ke ne hanga maluʻi e foʻi lea kotoa pē ke ʻoua naʻa viku, pea palai. Ke ʻoua naʻa pelepela, pe efu, pe ʻuli. He kapau ʻe ʻuli e foʻi lea ʻoku ʻi loto, ʻi he fekau, pea mo e tuʻutuʻuni, mo e lao, ʻe hē fakaʻuhinga. Ko e ʻuhinga ia e takafi ko e konisitūtone. Pea faʻo leva e fekau, faʻo e lao, faʻo e konisitūtone kotoa pē, pea faʻo e meʻa kotoa pē ʻoku finangalo e ʻOtua ki ai, faʻo ia ko e kakano ia ʻo e tohi. Pea ko e tohi ia ʻoku ui ko e konisitūtone. Ko e tohi ko ia, ʻoku toe hanga e tēvolo ʻo kopi e foʻi tohi. Toe hanga he tēvolo ʻo kopi e foʻi tohi, ko e tohi lao ia e tēvolo. Ka ke ʻilo ʻe Solo, ko e tohi lao ʻa e tēvolo, ko ia ʻoku hē ʻa Tonga he ʻaho ni. Tala ʻe nautolu ko e konisitūtone fakaʻotua, kapau ʻe fakavetevete meʻa ʻoku nau tui ki ai, ʻoku eʻa mai pea eʻa pea mafola mai pea hā ki māmani, fonua taʻelotu, kei kai tangata Tonga. ʻI he faʻahinga fakakaukau, mo ʻenau faʻahinga ʻuhinga, ʻoku nau hanga ʻuhingaʻi ʻaki e Tohi Tapu. ʻUluaki, fakatokangaʻi e ʻatamai ʻo e ʻOtua. Ko e ʻatamai ʻo e ʻOtua, ʻoku hangē pē ko e ʻatamai ʻoʻou. Pea ʻoku hangē pē ko hoku ʻatamai, pea ʻoku hangē pē ko e ʻatamai ʻo tautolu, ʻa e kakai Tonga, ʻa e kakai muli, ʻa e kau ʻuliʻuli, ʻa e kau hinehina. ʻOku tau ʻatamai tatau pē mo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻo e faitotonu, ko e ʻOtua ʻo e melino, ko e ʻOtua ʻo e ʻofa, ko e ʻOtua ʻo e kātaki. Fakatokangaʻi e hē. Nau tala ko e konisitūtone fakatohitapu. Ka nau tala, ka nau taʻaki. Ka nau fukefukeʻi, hūfanga he fakatapu, tapu mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nau hanga fukefukeʻi e tangata. Nau hanga fukefukeʻi e tēvolo. Nau hanga fukefukeʻi e ʻOtua. Solo, ʻoku ke ʻilo tohi konisitūtone ʻa Tonga. Ko e tohi konisitūtone ʻa Tonga. ʻOku ʻikai ko Tupou Ono ʻoku ngali vale ai. ʻI he lotu ʻoku fai he kakai Tonga. Ko e ʻOtua ʻoku ngali vale, ngali vale ʻOtua he faʻahinga fakaʻuhinga e kakai Tonga. Ka ʻoku ke ʻilo e meʻa ʻoku nau nofo ai, tau sio pē, tau sio mata. Tukuange fakamaau hotau konisēnisi, he ko e meʻa ia ʻoku puli. Pea mo e fakamaau hotau laumālie, mo hotau loto. Ka tau sio mata pē ki he loi mo e kākā. Te u kiʻi ngata ai Solo. Koeʻuhi he ko e tavila mai eni koeʻuhi ke ta hū ki loto, ki he teuteu e fili siʻi, pea mo e politikale, mo e anga e fili taʻemahino ʻoku fai he fonua. Kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ia ʻoku ke fakahoko, pea ʻoku ou tui ʻoku ki he konisitūtone pea mo hono mahuʻinga ki heʻetau hala fononga. Ka kehe, ʻi heʻeta toe foki mai pē ki ai, ʻo hangē ko ē ʻoku ke fakamatala mai, ʻo fakatatau ki heʻetau teuteu ko ē ke tau hū atu ʻi he talanoa fakapolitikale, ki he teuteu ko ia ʻo e fili siʻi. ʻE Misi Pane, ʻoku ou tui ko e taha eni ʻa e faingamālie mahuʻinga ʻaupito kiate au, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate au ʻa e polokalama ko ia naʻa tau fakahoko ʻi he fakaʻosi taʻu. ʻI he fakaʻosi taʻu ko eni 2021, teuteu ko ia ke tau hū mai ki he 2022. ʻOku ou manatuʻi lelei pē naʻa ku ʻi he fakahoko polokalama ko ia mei he taha e ngaahi hōtele ʻi loto ʻOkalani, pea naʻe fai ai ʻetau malanga fakaʻosi taʻu ai, pea ko e taha e vīsone naʻa ke talanoa ki ai, naʻa ke talanoa ki he hake ko ia ʻa e peau kula, ʻe hake peau kula pea mo e puna ko ia ʻa e afi, ʻe hoko ʻa e meʻa ko ia ʻi Tonga. Naʻe ʻikai ke fuʻu fuoloa, naʻe hoko ʻa e ongo meʻa ʻe ua ko ia ʻi he kamataʻanga pē ko ia ʻo e 2022. ʻOku ou ʻilo ko e ʻaho ni ʻoku ʻi ai ʻa e vīsone ʻoku ke loto ke ke talanoa ki ai, pea ʻoku ou tuku atu e faingamālie ko eni kiate koe, pea lava ke mau fanongo ki ai, pea mo e kāinga ʻoku nau meʻa mai ki he polokalama. Sai, fakamālō Solo ki he faingamālie ʻoku ou kau mai ai mo kimoua he talanoa ʻi he pongipongi ni. ʻOku moʻoni ʻaupito Solo. Kapau te u fakafoki ʻeku manatu, naʻe kau ia, ko e foʻi fekau ia ʻe tolu naʻe ʻomi fakataha, pea mo e puna ko ē ʻa e tsunami, mo e tō ko ē ʻa e tsunami. ʻUluaki ko e afi, ua ko e tsunami, tolu ko e mate. Kapau naʻa mou fakatokangaʻi, ko e foʻi fekau mamafa ia ʻe tolu naʻe ʻomi naʻa ku lea ʻaki ʻi he malanga. ʻUluaki, ko e afi, ua, ko e tsunami, tolu, ko e mate. Ko e vīsone ko eni naʻa ku sio fakamuimui ki ai Solo, ʻoku laveʻi ʻe he faifekau, naʻa ku ofo pē, ko e vīsone ko eni ʻi he pō 22 ʻo Siulai, he laine ʻe 3 ki he 3:30 hengihengi. Naʻe ʻomi ai e vīsone ko eni. Ko ʻeku sio ki homau potu tahi ʻi Fuaʻamotu. Ko ʻeku sio ko ē ki he tahi, manatu ko e tahi ko eni, ki he tuʻu ko ē ʻa e sio ko ē mei Kolo pe ko Fuaʻamotu ki ʻEua. Kau homau tahi he foʻi matātahi ofi taha ki ʻEua. ʻOku tuʻu pē ʻo hangatonu pē ki ʻEua. Pea ko e sio ko ē naʻa ku fai, ko e sio ko e kai meʻakai, ko e ngaahi fonu, ko kolo kehekehe. Ko ʻenau kai meʻakai. Pea ko ʻeku sio, ʻoku ou tuʻu mei ʻuta ka ʻoku ou sio ki he ngaahi ʻuta e kakai loto tahi, ko e kaukau tahi. Ka ʻoku ou sio ʻoku nau lele, feleleʻaki mei tahi ko ʻenau lele ki ʻuta mo e kaila pē. Mo e kaila ko e peau kula. Ko e peau kula. Ka u sio au ki tahi, ʻoku ʻikai ke u sio au ki ha peau ke fakatatau ki he kaila ʻa e kakai ko e peau kula. Ka u sio au ki he foʻi tafaʻaki ki ʻEua, ki he fuʻu, hangē ha fuʻu konga ʻao ʻuliʻuli. Pe ko ha fuʻu laʻi lā ʻuliʻuli ʻoku folahi mai he loto moana. Kae ʻilonga lelei pē ʻene haʻu ʻuliʻuli pē ka u sio, ko e ʻuhinga ʻenau lele ko e peau kula ʻa e fuʻu foʻi konga ʻao ko eni ʻoku ne haʻu ko ē he loto tahi, pe ko Kilisi Tahi. Pea ko ʻeku tuʻu ko ē ʻeku sio ke ʻikai ke ʻi ai haʻaku loto ilifia ia ʻaʻaku. Ke hangē ko ʻenau lele mo ʻenau manavahē, ko e lele ko e peau kula. Ka ʻoku hangē ʻoku ou moʻu taofuʻua au heʻeku sio ki he moana, ʻene ʻilonga lelei ʻa e fuʻu konga ʻao ʻuliʻuli ko eni ʻene lele mai ʻene haʻu ko ē he loto moana. Pea ko ʻeku tuʻu ko ia ʻeku fakakaukau, ʻe aʻu mai ki he meʻa ko ē ʻoku ou tuʻu ai. Pea ko ʻeku tuʻu ko ia ʻeku sio ko ē ki he haʻu ko ē ʻa e fuʻu konga ʻao ko eni he loto tahi. Pea ko ʻene paasi ko ē ʻia au, ʻoku hangē ha fuʻu tuʻoni matangi. ʻEne foʻi paasi ko ē fakalaka ko ē ʻia au, ka ʻoku ou kaila ʻe heʻeku sio, ʻeku fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi ʻEiki. ʻE Solo, ʻoku ou kei ofo pē, ʻoku ou kei kaila pē heʻeku fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Pea ko e vīsone ia naʻa ku sio ko ē ki ai. Ko e toki hoko e ʻū meʻa kotoa pē ia ʻa eni ki he mate, pea mo e ʻū meʻa kotoa pē ia ko ē naʻe ongo mai. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai haʻaku ongoʻi, ʻoku ʻi ai haʻaku loto tau fehiʻa pe ko ha faʻahinga meʻa, ka ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku ʻomai, ko ʻeku fiemālie he ko e meʻa kotoa pē naʻe ʻuluaki fakahinohino he ʻOtua ʻi he kamataʻanga e polokalama ko eni ʻa ē naʻa ku lea ʻaki ʻa ko ē, ʻa e ʻū fakahinohino ko eni, naʻe kau ai e mate. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke u ofo ai, pea ʻoku ʻikai, he ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku fakahinohino ʻe he ʻEiki ʻoku tau lue pē, moʻoni pē ia. ʻE tuai mai pe ʻe vave mai, ka ʻoku ou pau pē ke aʻu mai. Ka ʻoku ou fakafoki atu Solo, ko e vīsone ia naʻa ku sio ki ai. Mālō ʻaupito, Misi Pane, pea ʻoku ou tui ko e taha ia ʻo e fakatalanoa mahuʻinga kuo ke hanga ʻo ʻomai, ʻa ia kuo ke ʻomi ʻa e vīsone ko eni ʻi he meʻa ko eni kuo ke mamata ki ai ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻa kimoutolu ʻi Hahake, ʻi tafaʻaki ko eni moutolu ʻi Fuaʻamotu ʻi he hanga ko ia ki ʻEua. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻosi mahino ʻaupito ʻa e fakatamaki ko ia naʻe toki hoko ʻi he tafaʻaki ko ia. ʻE Faifekau, ʻoku ou tui te u kiʻi foki atu kiate koe. ʻOku ʻi ai ʻa e taha heni e ngaahi fehuʻi Faifekau kimuʻa ke ta ʻalu pea mo e konisitūtone, ki he tuʻunga ko ia ʻetau filisiʻi, ʻoku ʻi ai e fehuʻi ʻa e tokotaha heni, ʻoku ne ʻomai e kiʻi fehuʻi ko eni ke u hanga muʻa ʻo tuku atu ʻi he tafaʻaki ko eni, ke lava ke fai mai ki ai haʻo fakamaʻalaʻala, pe haʻo fakamatala. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku pehē naʻe anga fēfē haʻatau ʻatamai tatau mo e ʻOtua. Kiʻi ʻeke ange ki he faifekau kapau ʻoku ʻi ai ha veesi folofola ke ʻomai ke lava ʻo fakamoʻoniʻi ʻaki ʻa e fakakaukau ko eni ʻi heʻetau ʻatamai tatau mo e ʻOtua. ʻOku ne toe ʻomai pē foʻi, mahalo ke feinga pē ke toe mahino ange faifekau, naʻa ne toe ʻomai pē ʻa e foʻi fakakaukau ʻe taha ko eni, ʻe he tokotaha ko eni, ka ʻoku na tatau pē ko e ongo tokoua kehekehe eni, ka ʻoku na ʻomi pē fakakaukau tatau, ʻe anga fēfē ke tatau e ʻatamai ʻo e ʻOtua mo e ʻatamai ko ia ʻa e tangata. ʻOku ou tui ʻoku fakafalala eni ʻi he konga ko eni naʻa ke talanoa ki ai he konisitūtone. Ka te u tuku atu kiate koe faifekau. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fiefia lahi koeʻuhi ko e fehuʻi ko ena, fehuʻi mahuʻinga lahi. Pea ʻoku ʻikai ke u fie fakamāuʻi ʻa e ongo fehuʻi. Ka u talanoa ke maama ange mei he Tohi Tapu. Ko e ʻatamai ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua ia. Ko e sino ʻo e ʻOtua mo hono ʻatamai, ko e ʻofa, ko e melino, ko e kātaki, ko e fakamolemole, ko e sino ia ʻo e ʻOtua. Sai, ko e sino ʻo e tama ʻe taha, ko e tēvolo ia pe ko Sētane, ko e fakaanga, ko e kaimuʻa, ko e fakaʻuhinga meʻa, ko e taʻeʻofa, ko e lauʻikovi, ko e talanoa tukuhifo, ko e tēvolo ia. Sai, ko koe leva. Kapau ʻoku ke fakakaukau, kuo pau ke ke fili, te ke fakakaukau taha mo e ʻOtua, pe te ke fakakaukau taha mo e tēvolo. Heʻikai ke toe tolu ia. Kapau pē ʻikai te ke fakakaukau taha mo e ʻOtua, te ke fakakaukau taha mo e tēvolo. He ʻoku ʻikai ko ho ʻatamai ʻoʻou ko koe. Ko e ʻatamai ʻo e tangata naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. Pea ʻosi hono ngaohi ʻe he ʻOtua ko hono ʻīmisi naʻe faʻo ia ai. Pea ko e ʻuhinga ia Solo, ʻeku ngaahi kupuʻi lea he kamata ʻeta polokalama, ʻoku lea ʻaki e kakai fanauʻi foʻou, ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia kia nautolu fanauʻi foʻou. ʻA e born again. Ko e tāmateʻi hoto kita. Tāmateʻi, ʻoku ʻikai ko e toe tāmateʻi ke lolomi hē kae tupu hē. Mātuʻaki fakapongi koe. Kae tuku ʻa Sīsū ke haʻu mo hono ʻatamai ʻo fai ʻia koe. Taimi ko ē ʻoku haʻu ai ʻa Sīsū, heʻikai ke lava Sīsū ia ke haʻu ʻo ʻatamai ʻo Sīsū ke fai tuʻutuʻuni ʻia koe he taimi moʻui ʻa ho kita. ʻOku maama pē ʻeku fakamatala Solo? Mālie, mālie. Ko e taimi pē ʻoku mate ai ho kita, pea hiki foʻou mai ʻatamai ʻo Sīsū ʻo ʻai ia ho ʻatamai. Ko e meʻa kotoa pē te ke fai surprise, miracle, mana ʻa e ʻOtua. Te ke mana ke mahaki e moʻui. He ʻoku ʻikai ko koe. He taimi lahi, kuo toʻi mai e tēvolo ʻia koe. Pea fotu mai ʻa ē ʻoku ngāueʻaki e kau ngutu kapekape. ʻOku ʻikai ko ʻenau kapekape ko Tēvita, pe ko Sione, pe ko Mele. Ko ʻenau ngutu kapekape ko e tēvolo. Pea ʻoku totonu ke aʻu e kau Kalisitiane kotoa pē ʻoku ne lau e Tohi Tapu. Ka ʻoku ngutu kapekape ʻa Mele. Tuli e tēvolo meia Mele. Ko e ʻuhinga ia e tuli tēvolo naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū. Ko ʻene ʻalu atu ʻo tuli tomuʻa fakamaʻa ʻa Mele mei he tēvolo. Pea toki ala leva fai ʻene fakamoʻui. Ko e ʻuhinga ia e ʻatamai taha mo e ʻOtua. Ko e pau ke ke tāmateʻi ho kita. Kae moʻui ʻa Sīsū ʻia koe. Pea ʻe fai ʻe Sīsū e meʻa kotoa pē. Lea, lea Sīsū. Ko e meʻa ko eni Solo. ʻOku ou fie lave mei heni ki ai. Pea ʻoku ou mālieʻia au he meʻa naʻe leaʻaki ʻe ʻEsita Simifi ko hoku tuofefine. Pea naʻe aʻu ia ʻoku kei taʻaki pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ka ʻoku ou aʻu au ki he ʻuhinga ʻa ʻEsita. Naʻe ʻikai ke, ko e kakai ko ē ʻoku nau fakangai ʻa ʻEsita, ʻa hoku tuofefine, ʻikai ke ʻi ai hanau, ʻikai ke nau vaevae, ke vāvā tatau ke nau aʻu ki he ʻuhinga ʻa ʻEsita. Ko e ʻuhinga ʻa ʻEsita ʻoku ou fakamatala atu. Pea ko e tangata Kalisitiane kotoa pē ʻoku pau ke aʻu ia ki ai. Pea ʻoku ʻosi fakamoʻoni mai. Kapau ʻe ʻeke kia ʻAfulukau ke ne fakamatalaʻi mai pe ʻoku lea e ʻOtua ai. Ko e meʻa pē eni ʻe fakamatalaʻi mai ʻe ʻAfulukau. Ka tau pehē hake kia ko hai pē ʻa e fakamoʻui mahaki, pea ni. ʻEke ki ai, ko e natula eni e fakamoʻui mahaki, ʻoku lea Sīsū he tangata, tukuange ke mate ho kita, kae moʻui ʻa Sīsū, ʻo lea Sīsū, pea fakakaukau ʻa Sīsū, pea ngāue ʻa Sīsū ʻia koe. ʻI ho sino, ʻatamai, laumālie, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ia ʻoku ke ʻomai ʻo fekauʻaki pea mo e fehuʻi ko eni. ʻE Misi Pane, ko e kole pē ke u kiʻi foki atu kiate koe kimuʻa ke u foki ki he Faifekau, ke hoko atu e talanoa ko ia ki he konisitūtone. Pea ʻoku ou fakatulou atu ki he ngaahi fāmili ko ia, ʻo kinautolu naʻe huki tonu ai e faingataʻa ko ia naʻe hoko ʻi he vahaʻa ʻo ʻEua pea mo Tongatapu, ʻa eni naʻe toki ʻosi atu, ʻoku ʻikai ko ha langaʻi mamahi eni ka ko e anga ʻeku fehuʻi, ʻo fakatatau ki he vīsone ko ia naʻa ke talanoa ki ai, ʻe Misi Pane, ko ʻeku fehuʻi ʻaku ia, ʻoku ʻi ai nai haʻane felāveʻi e vīsone naʻa ke sio ki ai, pea mo e fakatamaki ko eni naʻe toki hoko he vahaʻa ʻo ʻEua pea mo Tongatapu, mole ai siʻi moʻui e ngaahi fāmili, ko e ngaahi tamai, ko e foha, pea mo e niʻihi ko ia naʻa nau folau he vaka ko ē, ʻi he vahaʻa ko eni. ʻIo, ʻoku ou fakamālō Solo, e fehuʻi mahuʻinga ʻoku ke ʻomai. Kapau te u ʻoatu haʻaku tali, ʻio, ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki. ʻUluaki ʻi he meʻa ko eni, mei he fakahinohino pea mei he ʻuluaki kamataʻanga ʻo e vīsone ko ē naʻe ʻomai, ki he ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻe hoko ʻi Tonga ko e mate, fekauʻaki mo e mate. Kapau te u sio ki he ʻū meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi Tonga he ʻaho ni, naʻe ʻosi fakahinohino pē mei he kamataʻanga ʻo e polokalama. ʻI he afi, mate, pea mo e tsunami, ʻa eni ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku ʻosi fakahinohino ʻe he ʻOtua. Tuai mai, pe vave mai, ka kuo pau ke hoko mai. Ka ʻoku hangē ko e ʻū meʻa kotoa pē naʻa tau lea ʻaki. ʻA e mahuʻinga ki he fonua ke fakatomala. Ka ʻoku ʻikai ko e fonua pē, Tonga kotoa pē. ʻI he tapa kotoa pē ʻo e ope. He kuo tau fihia kitautolu ki he foʻi tukupā naʻe fai ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki mei he kamataʻanga. Ko e meʻa ia ʻoku tau fihia ai. He naʻe tuku ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki ʻa Tonga ki he nima ʻo e ʻOtua. Pea ko e meʻa kotoa pē te tau fai ʻoku fehālaaki pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua, kuo pau ke hoko mai e ʻOtua mo e ngaahi meʻa ke liliu ʻaki ʻa e faʻahinga kotoa pē ʻoku tui ki he ʻOtua. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, ʻe Misi Pane, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ko ia. ʻE Faifekau, ʻoku ou ʻiloʻi pē, ko e naʻa ke talanoa foki ki he konisitūtone, mei he takafi fefeka ko ē, ki he takafi ko ē, naʻa ke hanga ʻo ʻomai e ngaahi makatuʻunga mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau, hangē ko e naʻa ke talanoa ki ai ki he manavaʻofa, ko e palōmesi, ko e ʻikai ha ʻamanaki, ko e talaʻofa, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ē ʻoku naʻa ke talanoa ki ai, ʻi hoʻo fakamatalaʻi ko ia ʻa e konisitūtone. Ko e fehuʻi ʻoku ou loto ke hanga ʻo ʻoatu ange ke fai ha vakai ki ai, ko e hā nai hono mahuʻinga. Ko e teuteu foki eni ke fai lele he taimi ni mei he kemipeini ʻa Tongatapu 4, Tongatapu 6, Tongatapu 7. ʻOku ngali te u kiʻi afe ki he tafaʻaki politikale ʻe Faifekau. Pea ko ʻeku fehuʻi, ko e hā nai hono mahuʻinga ki he kakai ʻo e ngaahi vāhenga ko eni, pe ko e kau kanititeiti ʻo e ngaahi vāhenga ko eni, ke nau mahinoʻi ʻa e fakakaukau ko eni ʻo e konisitūtone, mei he talanoa ko eni, mei he folofola ʻoku ke hanga vete ʻaki Faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea teʻeki ai ke u hanga ʻo analyze ʻa e fakakaukau ko eni ki he kemipeini ko eni ʻoku hoko, ʻa eni ʻoku kamata e longoaʻa, pea ʻoku kamata ai ʻa e longoaʻa he taimi ni. Ka koeʻuhi, ka ʻoku ou fakaʻamu ke tuku atu ʻa e ngaahi potu tohi ko eni mei he Tohi Tapu naʻa ʻosi ʻeta taimi teʻeki ai ke ta laveʻi. ʻA ia, ko Teutalonome vahe 16 pea ko e veesi 18. Fanongo pē Solo. He maama ʻoku ʻuhinga eni ki he taimi naʻe kamata ai hono fakanofonofo ʻe Mōsese ʻaki e tohi lao pe ko e tohi konisitūtone, maka ko ia, ko e konisitūtone pea tohi ʻaki e afi. Pea ʻosi ko ia pea ko hono ngaahi fokotuʻutuʻu eni. Teutalonome vahe 16 veesi 18. Te ke fokotuʻu hao kau fakamaau mo ha kau ʻōfisa ʻi he ngaahi kolo kotoa pē ʻoku ʻatu ʻe Sihova ko ho ʻOtua ʻo fakamatakali, pea te nau fakamāuʻi ʻa e kakai ʻaki ʻa e fakamaau totonu. Pea vakai Solo. Kamata eni ke ʻunuʻunu mai e fuʻu tohi konisitūtone ʻo ke ava hake, kae ʻasi hake ʻa e meʻa ko e kakano ʻo e pou ko ena ʻe ʻuhinga ki ai ʻeta talanoa ko e fakamaau totonu. Kamata eni ke heheʻaki mai ʻe he Tohi Tapu. Ko e ʻOtua ena ʻoku lea mai, ko e ngutu ena ʻo e ʻOtua ʻoku lea mai he Tohi Tapu. Kapau hangē ko e ngaahi fakafehuʻi, kapau teʻeki ai ke nau ʻilo ʻoku lea mai ʻa e Tohi Tapu, ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē ai ko e tohi ʻoku makehe. He ko e tohi kuo ʻosi fakamānavaʻi, pea ʻoku lea mai, pea ʻoku ʻi ai hono ʻatamai, pea ʻoku ne ʻomi ʻene fakakaukau ʻa e ʻOtua, ko e lelei kotoa pē. Ko e hā foʻi faunteni ʻo e lelei, faʻo kotoa pē ia he Tohi Tapu ko e ʻOtua ia. Veesi 19, veesi 18 ena naʻa ku lau atu Solo, veesi 19. ʻE ʻikai te ke leʻei ʻa e fakamaau totonu. Fanongo Solo. Koeʻuhi he te ta foki mai ki he fili siʻi. He ʻikai te ke leʻei ʻa e fakamaau totonu. He ʻikai te ke filifilimānako. Sio ki he mamafa ʻo e angahala ko e filifilimānako. Pea ʻe ʻikai te ke tali ha meʻaʻofa. Ko e meʻa ena ko ē naʻe fai ai, naʻe toe ʻekeʻi ko ena ko ē ʻo nau ʻalu ai ʻo aʻu ki he fakamaau tangi. He ʻikai te ke tali ha meʻaʻofa. He ko e meʻaʻofa, sio ki he nunuʻa ʻo e meʻaʻofa, ʻo e kovi e meʻaʻofa. He ko e meʻaʻofa ʻoku ne fakakuihi ʻa e mata ʻo e kau poto mo pikoʻi ʻa e meʻa ʻoku totonu. Pea vakai Solo ki hono fakatuʻutāmaki. Veesi 20, te ta ʻalu hifo pē ai. Teutalōnome vahe 16 eni, 18, 19, 20. Veesi 20, ko e totonu, ko e totonu. Te ke muimui ki ai, koeʻuhi ka ke moʻui, pea maʻu mo ho tofiʻa ʻi māmani he fonua ʻe foaki ʻe Sihova ko ho ʻOtua kiate koe. Ka ko hotau monūʻiaʻanga ke tau faitotonu, ko hotau monūʻiaʻanga ke tau lea hangatonu, ʻoua toe pikoʻi holo. He ko e meʻa ʻoku tau lōloa ai, ko e meʻa ia ʻoku tau selue mo konā ai, pea tau ʻalu. ʻAlu e fakaʻuhinga ke hangē ʻo masalai. Ko hono ʻuhinga ko ʻetau feinga ko ē ke fakaʻalinga lelei. Matamata lelei ki he tuʻi. ʻO, ko Tonga ia ko e fonua tuʻi. Hakoʻi tuʻi, puleʻanga fakatuʻi. ʻIkai, ko Sihova. He ʻe Tonga, Tonga, ko Sihova. ʻOku ʻikai ke Tonga, Tonga, ko Tupou Ono. ʻOku Tonga, Tonga, ko e ʻOtua. Sai, ta foki mai ki he meʻa ko ē naʻa ke fehuʻi ai Solo. ʻE Solo, ko e fili siʻi ko eni, ʻoku toe hehē pē mo e kau fili ia. Sai, tuku kau analyze e meʻa ko eni pea mei he polokalama ni. Pea ko ʻeku fakaʻamu ke ongo atu ki Tongatapu 4, Tongatapu 6, Tongatapu 7. ʻOku ʻikai ke u kau au ki ha fakafofonga. Ka ko e analyze eni mei he Tohi Tapu. Pea ko e meʻa pē ia ʻoku ou tui ki ai, pea ko e meʻa pē ia ʻoku mānava mai he Tohi Tapu, pea ko e meʻa pē ia ko e moʻoni pē ia ʻoku lea mai he Tohi Tapu. Ko Tongatapu 6, ko Tongatapu 4, ko Māteni Tapueluelu. Ko e Tohi Tapu eni ʻoku ou talanoa atu ai. Pea kapau ʻoku ʻikai ke mou fie muimui he Tohi Tapu, mou ʻai ʻe moutolu ha fakafofonga ʻamoutolu. Ko Māteni Tapueluelu, ko ia naʻe tuʻu he fakamaauʻanga ʻo lāunga ko ē ʻi he fai taʻetotonu ʻa e minisitā ko ena naʻe ʻi ai. Pea ko e foʻi uini ko ia, ko ʻene uini ko ia, te na toe tutuʻu pē. Pea kapau he ʻikai, te na toe tutuʻu he fili siʻi. Pea kapau leva te tau toʻo ʻe tautolu ha taha kehe mei tuʻa ia. ʻE Solo. Ko e meʻa ia ʻoku ui ʻi heʻetau lea Tonga, ko e ngāue ki pīpī ka tau vahe mei Mōlisi. Fakatokangaʻi ange. ʻOsi ko ia, ko hai ʻi he kau fakafofonga foʻou naʻa ne ʻave ʻa Moeaki ki he fakamaauʻanga? Māteni Tapueluelu. Pea na tuʻu ai, Moeaki mei hē, Minisitā Paʻanga mei hē, Māteni mei hē. Uini ʻe Māteni. ʻI he uini ʻa Māteni, ko e ʻOtua ia. Talamai leva he ʻOtua, haʻu koe Minisitā Paʻanga, tau ki lalo. ʻAlu hake koe Māteni, hekeheka he ko e moʻoni koe. Ko e fakamaau totonu ia ko e fakamaauʻanga. Ko Tongatapu 6. Ko Fane naʻa ne ʻave. Naʻa ne ʻave e Minisitā Tokoni Palēmia, ʻa Poasi Tei. Ko e Tohi Tapu eni ʻoku ou talanoa atu ai. Heʻikai ke tau toe ʻomai ha taha foʻou. He ko e meʻa ia ʻoku tau ui ko e ngāue ki Molisi kae vahe mei Pīpī. ʻAve kau tama naʻa nau uini. He ko e ʻuhinga ʻenau uini ko e ʻOtua, ko e ʻuhinga ʻenau uini ko e Tohi Tapu. He naʻa nau tuʻu ʻo fai e fakamaau mo ʻenau takitaha fakamatala. Pea heʻikai toe tonu ange ha taha ʻi he Tohi Tapu. Heʻikai toe ʻi ai ha taha foʻou, taukei ange, poto ange, ʻe ʻalu ʻo uini, ʻo hangē ko e tokotaha ko ē naʻa ne meʻa. Pea ko Tongatapu 7, ko Piukala. Ko ia naʻa ne ʻave ʻa Sangster ki loto. Naʻa na tutuʻu he fakamaauʻanga, ʻo fakamaauʻi kinaua, pea mahino leva e halaia ʻa e tokotaha ko ē, pea tonuhia e tokotaha ko ē. Ko e tokotaha ko ē naʻe uini ai, uini ʻi he hopo. Ko ia ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke ʻalu ki Fale Alea ʻo hoko atu ʻene misiona ai. Te tau hanga ʻe tautolu ʻo tuʻusi e foʻi māʻoniʻoni ko ia, Solo. ʻOku ke tui ai? Mālie, mālie. Kapau te tau toe ala ke tau toʻo mai ha taha foʻou, ʻoku ʻikai leva ke aʻu e kaveinga ia ʻa e ʻOtua. Ko e uini ko ē ʻa Māteni, ko e uini ko ē ʻa Fane, ko e uini ko ē ʻa Sai. ʻOku ou fakaʻehiʻehi mei heʻeku lea ʻaki e PATOA naʻa pehē ʻoku ou PATOA. Ka ko ʻeku fakamatala eni mei he Tohi Tapu. Naʻe ʻi ai e faʻahi ʻa e tēvolo, naʻe ʻi ai e faʻahi ʻa Sīsū. Pea fai e ongo fakamaau, pea kae tangutu e fakamaau. Tangutu e fakamaau, ʻikai ke tangutu ha tafaʻaki, tangutu ʻi loto, fai ai ʻene fakamaau. Tuʻutuʻuni leva e fakamaau, halaia ē. Halaia ko hai ia? Tēvolo. Tonuhia ko hai ia? Sīsū. Tonuhia Sīsū, halaia. He naʻe ʻuluaki foaki ia ʻe he hū e tēvolo kaihaʻasi e foʻi māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia naʻe pehē ai e vīsone kamataʻanga, ʻoku ʻikai ke fakaʻotua e fili. ʻIkai ko ia, Solo? Ke manatu ki ai. Ko ia. ʻOku ʻikai ke fakaʻotua e fili. Pea ko e fili ko eni, ē, fai e longoaʻa. Pea nau hanga nautolu ki tuʻa. ʻIkai. Tau foki ki he Tohi Tapu, Solo. Fakamanatu ki fā, fakamanatu ki ono, fakamanatu ki fitu. Ko e kau tama naʻa nau ʻave. Kau tama ko ē naʻa nau hanga ʻo ʻave ʻa e foʻi keisi ki loto. Pea fai e fakatonutonu he fakamaauʻanga. Pea tala leva ʻa e moʻoni, ko e ʻOtua ia e moʻoni ko ia. Pea ko e moʻoni ko ia, moʻoni ʻa Piveni mei fitu, moʻoni ʻa Fane mei ono, moʻoni ʻa Māteni mei hē. Ko e hā e meʻa te tau toe toʻo atu ai ha taha naʻe ʻikai kau ai? Hala lahi ʻaupito ia. ʻOku tonu ia he kanititeiti fakaetangata ʻi māmani. Hala ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻAve kakai naʻa nau fehangahangai. He ʻoku ʻi ai e fiemaʻu ʻa e ʻOtua. Naʻa ne hanga ia ʻo toʻo ai e kau tama ko ē ki tuʻa, kae ʻomai e kau tama foʻou. Kau kiʻi fakafoki atu ka, ē. Mālō ʻaupito, ē, Faifekau, ʻoku mālie ʻaupito e fakamatala ko eni ʻoku ke fai. Naʻa ta toki talanoa foki kimuʻa naʻa ke talanoa, ʻoua toe afe, ʻoua toe pikopiko takai holo, tau kei lōloa ko ē, ke toe afeafe holo. Pea ko e fakakaukau ko eni ʻoku ke ʻomai. Ko e ʻuhinga foki ʻoku fai foki e kemipeini, ʻoku ʻikai ke tokotaha pē ʻa e tokotaha fakafofonga kanititeiti, ʻoku nau tokolahi e ngaahi vāhenga, ka ʻoku ʻikai ke toe afe ʻa e fakamatala ʻoku ke ʻomai, ʻoku ke hanga tuku mai pē ʻa e ngaahi hingoa ko eni. Ko e ʻosi ange ko e ngaahi hingoa ko eni faifekau, ko e kau PATOA kātoa pē kau kanititeiti ko eni. Māteni Tapueluelu mei Tongatapu 4, Fane Fituafe mei Tongatapu 6, Piveni Piukala mei Tongatapu 7. Ko e kau PATOA kātoa pē eni ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe tauʻatāina mei ai. Mahino kiate au hoʻo fakamatala, ko kinautolu naʻa nau ʻave ki he fakamaauʻanga, ko kinautolu ʻoku nau tauʻi ʻa e fakamaau totonu, ko e ʻulungaanga fakaʻotua ia. Kinautolu naʻe halaia, ʻoku mahino leva hono tuʻutuʻuni e fakamaauʻanga, ʻoku ʻikai ko ha ʻulungaanga fakaʻotua ia naʻe fakahoko. ʻA ia, ʻi heʻene tuʻu ko ia, kapau ʻoku ʻi ai ha kau kanititeiti ʻi he ngaahi vāhenga, naʻa nau poupou fakalongolongo pē nautolu ia ki hono ʻave ko eni ʻa e ʻū ngaahi keisi ko eni ki he fakamaauʻanga. ʻE ʻi ai nai haʻanau faingamālie e kau kanititeiti ko eni ʻe faifekau? ʻE Solo, toe fakaleaʻi ange hoʻo fehuʻi, Solo, fakamolemole. ʻI he ngaahi vāhenga, Tongatapu 4, 6 mo 7, mahino ʻaupito ʻa e kakai naʻa nau fai ʻa e fakaʻiloa ko Māteni, Fane mo Piveni ʻi he ngaahi vāhenga. Naʻa nau ʻave ʻa e ngaahi hopo ko eni ki he fakamaauʻanga, pea ko nautolu ʻoku nau kanititeiti mai mei ai, pea ko ia ʻoku ke hanga fili. Ko ʻeku fehuʻi ʻaku ia ko e kau kanititeiti kehe mei he ngaahi hingoa ʻe tolu ko eni, ʻi he ngaahi vāhenga. Kapau naʻa nau poupou pē nautolu ki he foʻi fakaʻilo ko eni mei tuʻa, naʻa nau kau pē nautolu he poupou, ka naʻe ʻikai ke nau ʻasi mai ki muʻa fuʻu tuʻu mālohi he fakaʻilo. ʻE ʻi ai nai haʻanau faingamālie pe ko e toko tolu pē ia ko eni ʻoku tala mai he Laumālie, ʻoku totonu ke ʻoange kiate kinautolu ʻa e ngaahi fakafofonga, ʻa e ngaahi vāhenga ko ia. ʻOku tau helaʻia he ʻaho ni ko e founga ʻa Siutasi, Solo. Ni, mālie. Kapau naʻe ʻikai e founga ʻa Siutasi, kuo maʻa moʻoni ʻa sinisini e meʻa kotoa pē. Ko ia. Pea ko e faʻahinga kakai fakatuʻutāmaki ʻa e kakai ko ē ʻoku ui ko e maka foa vaka. ʻIkai ke eʻa, pea ʻikai ke ngoto, kae tētē pē ʻi loto. Ko e kakai fakatuʻutāmaki ʻaupito, ʻaupito. Ko ia. Naʻa ku lave he fili kimuʻa he fili 11, ʻi he ʻaho 18 Nōvema 2001, ʻi he kamataʻanga pē full power ʻa e Tohi Tapu ʻi he kamata hono taʻaki atu e ʻū vīsone. Ko ia. Naʻa ku lave ai, naʻa ku lave ai ki he ui ko ē ʻo Piveni. Ko ia. ʻE Solo, ʻoku ʻikai ko au. He ko e hanga mai kakai, ko e motuʻa, ko e motuʻa PATOA. ʻIkai, fakatonutonu atu e ngaahi muhumuhu ko ena. Talaange ko e motuʻa, ko e motuʻa Tohi Tapu. Mālie. Ko e motuʻa Tohi Tapu. Pea ko ʻene fakamatala ʻana he Tohi Tapu, ʻoku ne hanga ia taʻaki kātoa mai ʻa e ngaahi malaʻe ko ē ʻoku fai ai ʻa e tau asiasi mo e tau toitoi. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia Solo ʻoku ou pehē atu ai, kapau naʻe ʻi ai ha kalasi naʻa nau kanititeiti kae ʻikai ke ʻasi, naʻe ʻuhinga ʻene taʻeti ʻe ʻasi. Ko ia. Ka naʻe ʻi ai ʻa e Laumālie naʻe fakaʻamu ke kau ʻi he kanititeiti, ka ʻoku ʻikai ke loto ia ke ʻasi. ʻOku ke pehē ko e tangata ia ke liliu puleʻanga. Mālie. ʻIkai. Ko e sikau, ʻoku tau ui ia, ko e ʻulungaanga faka-Siutasi. Ko e kakai ia ke laku ki tuʻa, ʻoku tau feingaʻi ko ē Fale Alea, ke tuku mai kau Siutasi ki tuʻa. Kae tuku atu e kau ʻaposetolo ko ē naʻe ʻofa ʻia Sīsū. ʻA Sione, ʻa Sēmisi, ʻa Filipe. Ka ko e ʻuhinga ia Solo, ʻoku ou lea taʻe toe afe ai. He ko hono ʻuhinga, ko e meʻa eni ia ke fakamaauʻi ʻaki ia ha poto ʻo ha tangata. Fakamaauʻi he Tohi Tapu. Pea ko e fakamaau eni e Tohi Tapu. Ko e hā e ʻuhinga ʻe ʻalu atu ai pē ʻa e Siaosi Takau pe ko e ʻIsileli Pulu, sai pē ke u ngāueʻaki he ko e ngaahi hingoa ʻoku. Ko e hā e meʻa te nau, naʻe ʻikai ke nau kau ʻi hono ngāueʻi ʻa e foʻi ngaʻunu ko eni ko ē ʻo e fili. Ka nau foʻi kolosi hake pē nautolu ʻo taki. Kuo ʻi ai haʻanau vīsone, naʻa nau lotu ki ai, naʻa nau Naʻa nau kole ki he ʻOtua ke ʻomai ha ngaahi meʻa. Pea ko ʻenau toki kolosi hake pē, koeʻuhi ko e ava ʻa e position. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou pehē atu ai Solo, ko e kau tangata ʻoku tuʻutuʻuni he Tohi Tapu, pea ʻoku ou lea taʻe toe afe. Ko e tuʻutuʻuni eni ʻa e Tohi Tapu ki Tonga. 4, 6, 7. Finangalo e ʻOtua ke toʻo kātoa e foʻi toko tolu ko eni. Māteni. Toʻo. ʻOku ʻikai ke puli ʻi he tangata ʻa e vaivai ʻo Māteni. ʻOku ʻikai puli e vaivai ʻo Piveni. Ko e ʻOtua eni mo e Tohi Tapu Solo. Mālie pē. ʻOku ʻikai ke ʻata mafai ʻo taua Solo. Hala ʻata ke ʻata kiʻi poto tau ke ta fakamāuʻi. Ko e ʻOtua eni he ko e Tohi Tapu eni ʻoku lea mai Tohi Tapu. Ko naua naʻa na loto lali. Ko ia. Misi Pane, te u foki atu kiate koe, ʻoatu kiate koe ke ʻomai haʻo fakakaukau ki he meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai Faifekau. Ka kimuʻa ai Faifekau, ʻoku ʻi ai e fehuʻi ʻoku ʻomai heni. ʻO fakatatau pē pea mo e fakatalanoa ko eni ʻoku ke fakahoko, ka te u hanga pē ʻo huluʻi atu pē ʻa e fehuʻi ko eni. Fēfē leva e totonu fakakonisitūtone ʻa e kau kanititeiti kehe? ʻA e konisitūtone ko ia ʻoku ke taukaveʻi, ʻe fēfē leva ʻenau totonu fakakonisitūtone ko ē ke nau fili, pau ʻoku ke ʻomai pē ʻe he Tohi Tapu ia foʻi toko tolu ko ē? Solo. ʻOku ʻuhinga ʻe ʻomai he Tohi Tapu ʻa e foʻi toko tolu ko ē. He ko e foʻi toko tolu ena naʻe kākaaʻi he tēvolo he ʻuluaki fili. ʻOku maama nai e meʻa pe ʻikai? Te ʻikai pē ke mahino ki he tokotaha fehuʻi. Mālie. Ko e ʻuhinga ia ʻoku toʻo mai ai pē foʻi toko tolu ko ē, he ko e foʻi palopalema ʻo e fili naʻe hoko he foʻi toko tolu ko ena, naʻa nau hanga ʻo kākaaʻi e foʻi toko tolu ka nau hū mai nautolu. Pea nau toe hopo, pea tuʻutuʻuni ke nau hū nautolu ki tuʻa, ko e fakamaau totonu ia ʻa e ʻOtua. Te ta toe hanga fakaʻuhingaʻi fēfē fakamaau totonu ʻa e ʻOtua? Pea ko eni kuo nau aʻu ʻo uini. Hū leva e foʻi toko tolu ko ē ʻosi e fakamaau tangi. Hū nautolu he tuʻutuʻuni ke nau hū ki tuʻa. Fakafoki mai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke toe puleʻi he kemipeini. Foʻi meʻa ia ʻoku fihia ai e tama fehuʻi ko ena. ʻOku ʻikai ko ha toe meʻa ia ke toe kemipeiniʻi. Sai, ta foki ki he politikale ʻo e siasi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku aleaʻi he siasi kae taute sea fakamaau. Fakamaau, fakamaau. ʻOsi pē ko ia, pea pehē atu leva, fihi. Pea ʻosi pē ko ia, pea pehē atu leva fakamaau. Sai. Fakamalanga fakaʻosi ʻa e ongo fokotuʻu. Fokotuʻu fika ʻuluaki, fokotuʻu fika ua. Mo malanga fakaʻosi ka tau pāloti. Sai, ʻosi e pāloti ko ia, pea fai tuʻutuʻuni leva e fakataha ki he ongo tama ko ē naʻe fai ai meʻa. Meʻa tatau mo ena ʻoku hoko. Sio ki he poʻuli lōloa e fonua. Mei he konisitūtone. Heʻikai ke tau toe toʻo mai ha taha. Ko e tau toʻo e tokotaha foʻou ʻe fai he fili lahi. ʻIkai ko ia? ʻOku ʻikai ko e fili siʻi ia ko ena ke fai ai ha toe kemipeini mai ha kakai foʻou. Fakafoki mai e kakai naʻa nau lī ki tuʻa. Pea kapau ko e kau PTOA kātoa, ko e finangalo ia e ʻOtua ke fakaleleiʻi he PTOA ʻa e pango ko ena ʻa e kau hū tauʻatāina. Pea kapau ʻe finangalo ʻOtua ke hū mai ko e kau tū ʻataʻatā, ko e finangalo ia e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke hanga hotau teunga, ʻoku ʻikai ke hanga hotau ʻulungaanga ʻo fakahaaʻi ʻa e ʻulungaanga e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku tuʻu ʻiate ia pē, taʻe toe fakavaʻevaʻe. Kau fakafoki atu. Faifekau. ʻOku mālie ʻaupito ʻa e fakamatala ko eni ʻoku ʻomai. Ka ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni ʻoku ʻi ai e taha ʻoku ne fehuʻi mai ʻa e fakakaukau ko eni. Fēfē kapau ʻe aʻu atu ia ki ai. Mahino e toko tolu ia ko eni ʻoku lea mai, ʻoku fakahoko ko ia, ʻoku ke fakahoko mai pea mei he fakakaukau ko eni, pea mei he folofola, ʻoku mahino ngaahi hingoa ko eni. Ko e fehuʻi eni ʻoku fai, fēfē ka aʻu atu ki he fili, ʻoku kei fili pē kakai ia, ʻomi pē kakai ia toko tolu kehe ia. Tolu, ʻikai pē ke kau ha taha ia he foʻi toko tolu ko eni ai. Faifekau, ko e hā leva e meʻa te tau hoko atu ki ai, ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku tau talanoa he konisitūtone ko eni ʻoku tau talanoa. Ko e ʻuhinga ia mo veuveu mo e tau ʻoku hoko ʻi māmani. Ko ia. Ko hono ʻuhinga he kuo ʻosi tuʻutuʻuni mai he ʻOtua e hala mo e konisitūtone mo e lao ke tau fou ai, ka tau tuʻu pē tautolu ʻai pē ʻetau kiʻi meʻa. Ko ia. ʻE tokolahi ange kakai pe ʻe tokolahi, pe fai e ʻOtua, pe fai e ʻOtua ki he tangata, pe fai e ʻOtua ki he, ʻikai kuo ʻi ai e folofola ki ai. Ko ia. Tohi Ngāue ʻoku fakamatalaʻi ai, pehē ʻe Pita, ʻoku totonu pē ke tau fai ki he pule ʻa e ʻOtua, ʻi he pule ʻa e tangata. Sio ki he vaivai ʻetau fai e lotu. Pea ko e ʻuhinga ia e longoaʻa mo e palopalema e lotu, mo e nunuʻa e siasi. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku hanga he tokolahi ʻo taki kinautolu, ʻo ʻave ʻo fakangangana ʻi moana. ʻOku fiemaʻu ke tau tuʻu he pōni ʻa e ʻOtua, pea tau tuʻu ai ki he ngaahi tangata. Ke Taniela, tō ho matapā. Hanga ki Selusalema, lotu tokotaha. Mālie. He fai pē ʻOtua ia ki hono finangalo. ʻOku ʻikai ke fai ʻOtua ia ki heʻeta fiemaʻu mo e tokolahi ʻo Tonga. Fai pē ʻOtua ia. Sio ko e kau fakamoʻoni atu. Ko ia. Kapau ʻe fili he kakai, ha kakai kehe. Ha kakai kehe. ʻO pehē ko honau loto ʻo nautolu ia. Ka hū atu ko e foʻi meʻa ko eni ʻoku fehālaaki. Ka toe ʻave ki fale hopo, ʻe toe fakafoki mai pē mei ai. Mālie. Pea te tau mate pē ʻoku tau kei hū atu mo hū mai mei fale hopo. Kuo ʻosi ʻetau hū atu mo hū mai mei fale lotu, ka ʻoku tau hū atu mo hū mai mei fale hopo. Mālie ʻaupito Faifekau. Misi Pane, ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi te u afe atu kia koe, ko e ʻuhinga ke ʻomi ange haʻo fakakaukau ki he ngaahi ʻīsiu kotoa ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa, tautautefito ki he ngaahi hingoa ko eni kuo ʻomai, pea mo e tuʻunga ko ē, mahuʻinga konisitūtone ko eni ʻoku fai ki ai e fakatalanoa. Mālō ʻaupito Solo, kau fakamālō ʻaupito ko e ʻuhinga ko e faingamālie ko eni. ʻOku mālie ia ʻaupito hoʻomo fakafoki mai ke tau talanoa ki he, naʻe ʻikai ke u ʻamanaki au te tau talanoa ki he ʻū meʻa ko eni ka, ko e sio mei tuʻa Solo. Ko ia. ʻE ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ia ʻetau talanoa ki ha meʻa ki he puleʻanga. He ko ʻeku sio atu au ko ē mei tuʻa, ko e kakai totonu eni ia ke nau ʻi loto ʻoku nau ʻi tuʻa. Mou manatuʻi maʻu pē ko e puleʻanga kotoa pē ʻoku pau, ko e foʻi puleʻanga kotoa pē ʻi māmani ʻoku ua. Ko e puleʻanga ʻoku nau fakalele fonua pea ʻoku toe ʻi ai e foʻi tafaʻaki ʻe taha, ko e foʻi tafaʻaki, ko e tafaʻaki opposition, pe ko e foʻi tafaʻaki fakaanga, ʻoku kehe ʻaupito pē ʻa Tonga ia. Ko Tonga ia ʻoku tau hangē kitautolu ko e hala motorway, foʻi motorway pē ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha toe foki mai. ʻOku fiemaʻu e kakai, ʻa eni ko ē ʻoku hangē ko e tafaʻaki ko eni, ʻa e foʻi toko tolu ko eni ʻoku ʻi tuʻa, ʻoku nau lava ʻo lea ki he puleʻanga ha fehālaaki. He ko e hū ia ki loto ha taha pē ia, ke hū ki loto. Ka ʻoku mahuʻinga ki he kakai ʻoku hū ki loto, ka nau ka ʻilo ha tōnounou pea mo e fehālaaki ʻa e taki pea mo e puleʻanga, pea ʻoku fiemaʻu ke nau lea. Pea kapau he ʻikai ke nau lea kinautolu, Solo, naʻa ku laveʻi ʻa e meʻa ko eni kimuʻa pē ia he fili. Ko ia. Naʻe ʻi ai e polokalama pea naʻa ku tohi ai, ʻeku sio hifo vakai ki he tokolahi ʻa e kau hū tauʻatāina. Pea naʻa ku tohi ai ʻa e mahuʻinga ke fakatokangaʻi, mo tokangaʻi e kau hū tauʻatāina, he ko e kau hū tauʻatāina te nau maumauʻi e puleʻanga. Ko ia kotoa pē eni ʻoku tau aʻu ki ai he ʻaho ni. Naʻe totonu ke hū e kau hū tauʻatāina ko eni, ʻoku nau tokolahi, pea nau faʻu, pe te nau ō ʻo tokoni ki he meʻa ko ē ʻoku fai e longoaʻa he ʻaho ni. Ka mou fakatokangaʻi. Nau tō pē ko ē ki loto fakalongolongo. Ko hai ʻoku lea ʻi loto? Ko e lea eni ʻoku fai mei tuʻa. Mei ʻa Piveni. Mo e kau tama ko eni ʻoku nau ʻi tuʻa ʻo lea atu ki loto ki he puleʻanga. ʻOku mahuʻinga ia ha kakai pehē ʻi loto he puleʻanga. Ke nau lea. ki ha tōnounou mo ha fehālaaki. Kae ʻoua te nau tō pē ki loto ʻo one way pē foʻi hala ia, foʻi ʻalu ia, ʻo ʻikai pē ke nau toe ʻilo ʻe nautolu ʻoku ʻi ai ha hema, ʻoku ʻi ai ha mataʻu. Ko e foʻi one way ʻataʻatā pē. ʻO ʻosi ange ko ia, ʻo fua ʻe he fonua ʻa e kanongatāmaki kotoa pē. Pea mo e kau masiva. Ko ia e meʻa ko ē ʻoku ou sio atu ia ai mei tuʻa ʻe Solo, ʻa e mahuʻinga ko ē ki he kakai totonu ke nau hū ki loto. Ko e kakai ni ʻoku tau tui tautolu, ʻoku nau longoaʻa atu nautolu ʻi tuʻa he foʻi meʻa totonu ko ē, ʻoku totonu ke fai ʻe he kau tama ko eni ʻoku ʻi loto. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻi loto te ne fai ʻe ia e foʻi ngāue mahuʻinga ko ia. He ʻoku tau anga kitautolu ʻi he ngaahi fonua muli, ko ia ʻi he faʻahi fakaanga. Ke nau siofi e ngāue ʻa e puleʻanga ki he ngaahi tōnounou mo e ngaahi fehālaaki. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke fahake. Ka ko e ʻuhinga ke nau talanoaʻi mo tipeitiʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu mo e meʻa ko ē ʻoku. Ko ia e kiʻi aʻusia ko ē ʻoku ou tuku atu Solo, fakafoki atu. ʻOku mālie foki e fakatalanoa, kimuʻa ke u foki atu Faifekau, ka ʻoku ʻi ai e fakakaukau heni ʻoku ʻomai ʻe Misi Pane pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakakaukau ko eni he fakatalanoa ʻoku tau fai. ʻOku pehē foki ʻe he tafaʻaki tokolahi, ko e kau hū tauʻatāina ʻoku tupunga e maumau e ngāue puleʻanga mo moveuveu. Ko e tokolahi ko ē kau tauʻatāina, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau vīsone. Talamai leva he faʻahi ʻe taha, ʻoku ʻuhinga e moveuveu ko e ō fakapāti. ʻUhinga, pe ko e hā e faʻahinga pāti ʻoku ke kau ki ai, pe ʻoku ke PATOA, pe ko e Pāti Tū, pe ko e hā pē faʻahinga meʻa ʻoku ke kau ki ai, ko e fakakulupu. Ko ʻetau ʻalu fakakulupu pē ʻetau moveuveu, ʻoku nau ʻuhinga mei nautolu ia, tau hangē mahalo ko e faʻahinga sipoti ko ē pehē. One to one. Tau ʻai maʻa pē, taha pē taha. Hangē ko e fuhu, ē. ʻAi pē hangē ko e fuhu. Tau tokotaha pē ʻoua te ʻai ke ʻalu atu fakakulupu. Pea ko e ke tau ʻilo he kakai foki. Pea ko e meʻa ʻoku fai e moveuveu. Tau moveuveu he fakafoʻituitui, pe ʻoku tau moveuveu he fakakulupu. Faifekau mo Misi Pane. Ko e ʻuhinga mahalo ko e foʻi konga pē pea u toki foki atu ko e ʻuhinga ke toki lele ai haʻatau fakamāʻopoʻopo. Ka ko e hā hoʻo vakai ki ai, Faifekau mo Misi Pane? Ko e meʻa kotoa pē foki ʻa Solo ʻoku kau hala ua. Ko ia. E meʻa kotoa pē ʻoku kau hala ua. Ko hēvani pē taha ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻalu atu mo toe foki mai. Ko e moʻoni. Ko hono fakamāʻopoʻopo ko ē ʻa hēvani ʻoku kehe ia. Ko e ō pē ko ē ʻo nofo ai. Moʻoni. Ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku fai, pea ko ʻosi sio au ki he palopalema Solo. Ko ia. Ko e longoaʻa ko eni ʻoku ʻuʻunu ia ki he lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻoku fakatefito ia meʻa ko eni ʻuluaki. Soki ʻa e meʻa ko e politikale ʻi Tonga. Ko ia. Manatuʻi ko e politikale ia kuo ʻosi senituli, laulau senituli e ngaahi fonua lahi māmani. Ko ia. Pea kuo nau ʻosi mahimangu nautolu, ʻilo ʻa e kiʻi mafihunga kotoa pē ʻoku poloka ai, nau hanga fakaʻatā. Fix ʻe nautolu e ngaahi malaʻe kotoa pē ki he meʻa ko ē. Naʻa ku manatuʻi pē au naʻe ʻi ai e lea ki ai, naʻe kaunga ki ai e lea ʻa Futa Helu. Ko ia. Naʻe pehē ʻe Futa Helu, ko e foʻi meʻa, ko e foʻi ngāue lahi, ʻoku ʻikai ko e ngāue, mane he paasi pē ko ē 2010. Ko ia. Ko e ngāue lahi. Pea ko e ʻilo e ngāue ko ia, kapau naʻe fakaʻosiʻosi mai foʻi ngāue ko ē ke liliu, ʻoku kei maʻu ivi ʻa Futa Helu, pea mo ʻAmanaki Havea, ko Sio Patele, Sio Fīnau, hangē pē ko Siupeli Taliai. Kapau naʻe ko Huluholo Moungaloa, kau moʻungaʻi tangata e lotu mo e ako. Ko ia. ʻE lava he kau tama ko eni, he ko e kau tama eni kuo nau ʻosi, moʻoni e lea e folofola he meʻa ko e ʻakau kuo tahi. Ko ia. Kuo nau ʻosi taukei mei he ngaahi malaʻe. Ko e ʻilo e fakatuʻutāmaki e taimi ni Solo. Ko ia. Tahataha liliu e 2010 pea longo mai taʻu ʻe 30, Hū hake mo e kau mataʻitohi, taʻu 20, taʻu 30. Laka ange kau Sunday school, he kau maʻu tatā lao ko eni. Ko e Tohi Tapu pē taha matuʻotuʻa. Ke ʻilo he Tohi Tapu ʻa e mafihunga kotoa pē ʻa e ʻū ʻēlia ko eni. ʻI he malaʻe politiki, politikale, malaʻe lotu, teolosi, ha malaʻe pē, saienisi. Ko e te ala pē ʻa ta taʻaki e futungaʻi ʻakau ʻaki mei he Tohi Tapu, ko ʻene ngalulu kātoa ia e ʻū malaʻe. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou talanoa pehē ai ʻe Solo. Ko e tuʻunga fakatuʻutāmaki, ʻāsili he ko e fonua kitautolu naʻe ʻikai ke ohi ʻaki e politikale. Neongo naʻe kamata pē politikale ia mei he konisitūtone ʻi he 1839. Ka ʻoku ke ʻilo hono palopalema, naʻe haʻu fakataha ʻa e ongo foʻi hama ʻe ua. ʻUluaki, ko e politikale, ʻi he faʻu e lao e konisitūtone. Pea toe haʻu leva mo e foʻi hama ia ʻe taha, ko e tuʻu fonua ki langi. ʻIkai ko ia? Pea kuo ʻosi taimi ko ē ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha koloa mahuʻinga ʻi Tonga ko e lotu. Koloa mahuʻinga lahi taha ʻi Tonga ko e lotu. Koloa ia ʻoku ilifia ki ai. Pea kuo hoko ʻenau ilifia nautolu ki he lotu ʻo ʻikai ke kei manavahē kia Sihova ka nau manavahē nautolu kia Kingi Tupou Ono. Pea nau manavahē kia Sovaleni, ki he Palēmia. Tonga, ʻoku kei laumālie lelei ʻa Sihova. Pea ko Sihova ko ʻene fisipaaʻi pē meʻa ke ʻauha, ʻauha. Ko ʻene fisipaaʻi pē meʻa ke fai, ʻe fai. Ko e fili ko eni kuo ʻosi ʻi ai fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki ai. Fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e ʻOtua. ʻA eni ʻoku ʻoatu he polokalama Fafangu ʻo Saione. Māteni Tapueluelu mei 4. He naʻe ʻosi tuʻu ʻo fehangahangai ʻo kumi ʻene totonu mei he fakamaauʻanga pea uini. Fane, 7000, mei 6. Naʻe tuʻu he fakamaauʻanga pea mo e tonuhia. ʻO ʻekeʻi ʻene tonuhia pea ʻekeʻi ʻene totonu. Piukala. Kātoa e foʻi toko tolu ko eni. Finangalo ia e ʻOtua, lea mai ai e Tohi Tapu. Tau tuku nautolu ki loto. He ko e kau tama ena te nau ō ʻo fai e ngaahi vīsone mahuʻinga ko ia ʻo e foʻi lea mahuʻinga mei he Tohi Tapu, fakamāʻopoʻopo atu ʻaki ʻetau polokalama Solo. Ko e kovinānite toputapu ke tauhi, heʻikai ke kākāʻi ʻe ha tangata. ʻA e pau ke tuku ʻa Sihova ke ne taki ʻi he Fale Alea ʻa Tonga. Pea taki ʻaki e vīsone fakaʻitāniti. Fakatokangaʻi, tuku pē ke tau teka. Ka ʻe mahino heni ki Tonga. Ko e teka mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e teka mo e tangata. Ko e taha e meʻa kuo ʻomi e Laumālie ke u lea atu ʻaki. Ko e mateʻanga Tonga, te tau lahi e mate ʻi ʻōseni. Koeʻuhi pē, ko e ngaahi laumālie ko ia naʻe tuku noaʻi ko ena ko ē mei ʻōseni. Pea ʻe laku kitautolu ki ʻōseni ʻe he ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku fakatokanga mai ai e ʻOtua. Fakatokanga mai ai e ʻOtua. Tonga, Tonga, Tonga. ʻOku kei lulululu pē he ʻOtua. Kuo ʻosi tuʻu e ʻOtua ia he matapā. ʻOku ne kei lulululu pē. Fakatokangaʻi ange, fakahekeheka e fonua. ʻOku ʻea, pea vai, pea kilisi tahi, pea maka, pea vai, pea koula. Maka koloa kotoa pē, pea ʻosi, pea kofu ʻaki e efu, pea ʻosi pē ko ia, pea tau atu ki loto ko e vai. Ko e toe vai mo ia. Ko e vai fakaʻauha ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi lalo. ʻOku ʻikai ko ʻene vai fakaʻauha, vai tāpuaki eni, mo e vai fufulu e ʻuli ke maʻa, ʻa e vai ko eni mei he ʻao. Ka ko e vai ko ē ʻoku ʻi lolofonua, ko e vai fakamoʻui, vai fakaʻauha. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lea atu ai, tau foki ki he Tohi Tapu Tonga. Solo, Ko ia. Fakamolemole atu, fuʻu ʻova ʻaupito ʻetau taimi. Ko ia. Ko u fakafoki atu, ko e taha pē ia kiʻi meʻa ʻoku ou fakaʻamu. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakafoki ko ena naʻe fai. ʻUhinga ia hono toʻo e palēmia. Mahalo ʻe toe kiʻi mahino ange ʻeku lea ko eni. Ko ia. Ko e ʻuhinga hono toʻo e palēmia, ko hono ʻuhinga e toʻo minisitā paʻanga. Toʻo ʻa e kau nima ʻo e tēvolo, naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu ʻaki ki he tafaʻaki e palēmia ko eni. Kae ʻoatu ʻa e nima ʻo e ʻOtua ke tuʻu pe ko fē ia ʻenau fili. Te mou kei fili ki he tēvolo, pe te mou kei fili ki he ʻOtua. Kātoa e kau fili foʻou ko ena ʻoku feinga ke hū ki loto. ʻOku lea mai e ngaahi fehuʻi ko e fili ia ʻa e kakai, ko e kakai ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻa e kakai ʻe fai tuʻutuʻuni ki ai e ʻOtua. Kau fakafoki atu, Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau, kau hangē foki ko hoʻo lau, Faifekau, ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi, ka ʻoku ou ʻilo ʻoku māfana ʻa e fakatalanoa, pea lahi ʻaupito mo e ngaahi fehuʻi ʻoku ʻomai, kae kehe ka ʻoku ou kole pē te mahalo te tau toki sio ki he ngaahi fehuʻi ai, ʻi heʻetau polokalama faingamālie he kahaʻu, ka ʻoku ou ʻoatu e faingamālie ko eni, Misi Pani, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke fie fakamuimānoa ʻaki e polokalama, ke fakamāʻopoʻopo ʻaki, kimuʻa ke u ʻoange ki he Faifekau, ke ne fakamāʻopoʻopo mai pea tau feʻunga ʻetau polokalama he efiafi ni. Sai, ʻoku ou fakamālō atu Solo, pea ʻoku ou kole fakamolemole ke ʻope ha ngaahi lea ʻoku fakamātatuʻa pē, pea mo ʻenau ngaahi fakakaukau, mo ʻenau tui, ka ko e meʻa ʻoku ou tui ki ai, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki ke u lea ʻaki, pea kuo pau ke u lea ʻaki. ʻI he ngaahi meʻa kotoa pē fekauʻaki mo e ngaahi polokalama naʻa tau talatalanoa mai ai, ʻoku ʻi ai e mahino lahi ʻaupito ʻe Solo kiate au he taimi ʻoku ou hū mai ai ʻo tau kau fakataha ʻi he polokalama ni. Hangē ko e meʻa pē naʻa ku ʻosi lave pē ai kimuʻa Solo, naʻa ku mo manatuʻi pē naʻa ku laveʻi ʻa e mavaeua ʻa e fonua. Pea ʻoku ou fie toʻo mai pē ʻa e fakakaukau ko eni Solo ke fakaʻosi ʻaki ʻa e fakakaukau ko eni. ʻA e tafaʻaki ʻe taha ko ʻenau kaveinga, ʻoku ʻi ai ʻenau kaveinga ngāue. Ko ʻenau tauʻi ʻa e faihala mo e taʻefaitotonu kotoa pē ʻi he puleʻanga. ʻOku ʻi ai e fakafetaʻi lahi ʻoku laumālie ki he kakai ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e tafaʻaki ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau kaveinga ʻanautolu. Kiate au ʻeku sio ki he anga ʻenau ngaahi polokalama mo e ngaahi meʻa ʻoku nau fai. ʻOku ʻikai te u ʻiloʻi pe ʻoku nau tuʻu mei fē. Ko e foʻi meʻa pē ʻoku nau tuʻu ai, ko e taʻaki ʻa e ngaahi, ʻa e kakai, ko e kakai naʻa nau fai ʻa e ngāue maʻongoʻonga pea mei he kuohili mo e kakai ʻoku nau lolotonga fai ʻa e ngāue ke tokoni ki hono langa hake ʻo e fonua fakatuʻasino, ʻatamai, kae maʻu atu ʻa e fakalaumālie moʻui. Pea ʻoku taʻefeʻunga ʻaupito ʻeku vakai ki he faʻahinga tafaʻaki pehē, ʻoku ʻikai ke nau tuʻu fakataha ke poupouʻi ʻa e foʻi lelei ko eni ki he fonua. Ka ʻoku hangē kinautolu ha fuʻu konga ʻao, ʻoku nau toe nofo kinautolu ʻo langa e foʻi ʻā vahevahe ko eni ʻi he fonua pea mo e kakai. Ko hono ʻuhinga ia e longoaʻa he ʻaho ni. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai kimuʻa Solo. ʻOku maʻa pē, ʻoku maʻa pē ʻa e politikale ʻiate ia pē. Ko kitautolu pē, ko tautolu pē ʻoku tau hanga ʻo ngaohi ʻo ʻuli. He ko e hoʻo mai ʻe he ʻOtua e politikale ke langa hake ʻetau moʻui fakasino, fakaʻatamai, pea ʻoku tokoni ki heʻetau ngaahi moʻui fakalaumālie. Ka ko ia e kiʻi vahevahe nounou fakaʻosi Solo ʻi he fai atu ki he polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ou fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho ni ka ko e fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Misi Paʻale, ka te u fakafoki ki he faifekau ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau polokalama, kimuʻa ke tau mātuku he ʻaho ni. Mālō faifekau. ʻIa, mālō ʻaupito Solo. Pea ʻoku ou loto pē ke fakamāʻopoʻopo ʻetau kiʻi polokalama nounou ʻi he ʻaho ni pea mei he tohi ko ia ʻa e palōfita ko Selemaia, vahe 4 pea ko e veesi 22. ʻA ia ʻoku pehē, Seuke, ʻoku vale hoku kakai. ʻOku ʻikai te nau ʻilo au. Ko e hakoʻi sesele kinautolu. Pea ko e faʻahinga taʻeʻatamai. ʻOku nau ngoto ʻi he fai kovi, ka ko e fai lelei ʻoku ʻikai te nau ʻilo ki ai. Naʻa ku fakasio ki māmani, pea tā ʻoku maomaonganoa mo lala. Pea ki he ngaahi langi, ka naʻe ʻikai ha maama ʻi ai. Naʻa ku fakasio ki he ngaahi moʻunga, tā ʻoku nau tete. Fakalue ʻi he ngaahi māʻolunga kotoa. Solo, ko e kiʻi foʻi veesi ko eni pea mei he tohi ʻa e palōfita ko Selemaia, ʻoku ne hanga fakamanatu mai hotau tōnounou. Ko hotau tōnounou, ko kitautolu ko e kakai ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ki he poto. Kakai vale kitautolu. Pea ʻikai ngata ʻi heʻetau vale mo ʻetau tōnounou, hūfanga he fakatapu, ko e lea eni ʻa e folofola, pea ʻoku ʻikai ke toe meo ʻa e folofola ia koeʻuhi ko ha tuʻunga fakaemāmani, tuʻunga ho tuʻi, ho nōpele, ho ʻeiki ʻi he fonua. ʻIkai. Tala mai ʻe he palōfita, ko kitautolu ko e hakoʻi sesele kitautolu, he naʻe tau liʻaki e ʻOtua. Ko e fakatokanga ʻa Selemaia, ka ʻoku mou fiemaʻu e poto, mou tali e maama ʻa e ʻOtua. Tali e folofola, pea tuku ke hinoiʻi he folofola ʻa hoto fāmili, fonua pea mo e puleʻanga. Ko e ʻuhinga ia ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni pea mei he folofola, ko ʻetau fakaʻamu. ʻOua te tau toe fai meʻa foʻou. ʻOsi tala he Tohi Tapu. ʻOsi fai e fakamaau totonu, tau ʻosi ʻalu mei he fakamaau totonu, ʻo fai e launga, pea tau hū ai ki he fakamaau tangi, ʻosi mai e fakamaau tangi, pea ko e tuʻutuʻuni, kei halaia pē, koeʻuhi he naʻe ʻikai ke puli, ka naʻe maʻu e ngaahi fakamoʻoni ke taʻefakaʻotua e fili. Fakatēvolo e fili, fakasētane e fili, fai filimanako, fili ʻaki e koloa, fili ʻaki e paʻanga, fili ʻaki. Pea ʻoku fiemaʻu leva ke toʻo, ʻo toʻo ki tuʻa. Kae fakafoki atu e kakai naʻa nau candidate mei he ʻaho 18 ʻo Nōvema ʻo e 2001. ʻA ē naʻa nau taʻefiemālie pea nau ō ʻo kumi ʻenau totonu ki fale hopo. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua pea ko e meʻa ia ʻoku lea ki ai e Tohi Tapu. Fakafoki mai kinautolu. Fā, ono, fitu. Māteni Tapueluelu ki he Tongatapu 4. Fane Fituafe ki Tongatapu 6. Paula Piveni Piukala, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, pea ko e fili ia ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai e kaveinga mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki he Fale Alea ʻo Tonga ʻi Nōvema ʻo hoko atu he taʻu ʻe ua ko eni tau hanga ai ki he fili lahi. Fiemaʻu e toko tolu ko eni naʻe fiemaʻu he ʻOtua ke fakafoki kinautolu fakahekeheka honau sea naʻe kaihaʻasi ʻe he tēvolo. Ko ia pē, pea ʻoku ou ʻofa atu kia kimoutolu kotoa pē naʻa mou afea mai e polokalama ni, moutolu kotoa pē. ʻOfa atu ki he kau faingataʻaʻia kotoa pē. Nautolu kotoa pē, ʻoku ʻi ai honau ngaahi faingataʻaʻia, fakaʻotua, fakasino, fakaʻatamai, fakalaumālie. Kau fakaafeʻi e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne afea e ngaahi mohenga e kau faingataʻaʻia. ʻO fakavave e taimi, fetuku kinautolu ki tuʻa, fakakakato honau ngaahi ngafa ʻi he fāmili, siasi pea mo e fonua, kae lava ke hoko atu ʻetau ngāue ki he puleʻanga pea mo e fonua mo e siasi. Kae tautefito ki he lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Kau fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito. Mālō atu Faifekau, ʻi he lava ko ia e polokalama ʻo e ʻaho ni, fakamālō atu ʻe Misi Pane, he ʻoku kau mai ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa e Fafangu ʻo Saione. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, ʻoku lava ke mou mamata mai ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, pea mo e fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, lava ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni, Fafangu ʻo Saione, pea mo e fakaafe ki he uike kahaʻu, ke tau toe kau fakataha pē ʻi he polokalama tatau Fafangu ʻo Saione. Pea pehē foki ki he polokalama ko ia ʻoku fakahoko atu ʻapongipongi, ʻi he taimi ko ia hoko ʻa e 9 ʻa Nuʻusila, fakahoko atu e polokalama Fatufonua Foʻou. Mau kole fakamolemole atu pē, kapau ʻoku ʻikai ke tatau ʻa hoʻomou ʻamanaki pea mo e polokalama ʻoku mau ʻoatu, ka ko e hangē ko ia kuo fakamaʻalaʻala ʻe he faifekau, ko e lea ia ʻa e folofola pea mo e Laumālie ʻi he polokalama ʻoku mau fakahoko atu. Mau tatau atu, ka mou poʻuli ā, pea te mou efiafi pongipongi lelei kapau ko e feituʻu ʻoku ʻi ai he ʻaho ni, ngaahi ngāue ko ia ʻoku toenga he ʻaho ni, tau toki felongoaki ʻi he uike kahaʻu. ʻOfa atu. Mālō Solo. Mālō ʻaupito. Mālō.